Good morning. Maluhod po kita para sa prayer to Saint Anthony of Padua. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. O Holy Saint Anthony, gentlest of saints, your love for God and charity for His creatures made you worthy when on earth to possess miraculous powers. Miracles waited on your word, which you were ever ready to speak for those in trouble or anxiety. Encouraged by these thoughts, I implore you to obtain for me the answer to my prayer may require a miracle. Even so, you are the saints of miracles. O gentle and loving Saint Anthony, whose heart was ever full of human sympathy, whisper my petition into the ears of sweet infant Jesus, who loved to be folded in your arms, and the gratitude of my heart will ever be yours. Amen. Our Father who art in heaven, holy be your name, your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. Lead us not into temptation, but deliver us from evil. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Saint Anthony of Padua, Pray for us. Orasyo Impirata, laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas miyan sa mong mga puso. Sa pagpapasalamat, hulikan mga nganglasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman, sa pagtaumo kan sa mong mga pangangaipo. Digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan, nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marahay na paraataman kan sa imong dinalang. Dai minasabutan as sinautoban sa imong kabutan, na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asin ngunyan na mamatian mina, an padusang balik kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban, huli kay ni naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa saimo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog, kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibigay mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibigay mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibigay mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibigay mo kami. sa ngaran kan Ama, kan Aki, kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw tabi. Ngunyan Martis, ikaduang simana pakapasko. Isabay taman sa misang ini ang mga intensyon, pasasalamat, dulot ni Bitikwa, Domingo Peñaflor and family, for the gift of life of Lobelia, dulot ni Rubin Napukaw and family, for the gift of love on their 23rd wedding anniversary of Edwin and Maria Dianil Molina, dulot kan SGTP family, Thanksgiving, dulot kan LCEUL High School Batch 67, and Thanksgiving for Mary Jean Nibongko, dulot ni Rilao Dibongko and family. Nibongko family. Siring man mga special na intention, for spiritual, physical health and safety of my family,
dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family, special na kahagadan man ni Garcia family, to pass the civil engineering licensure exam, dulot ni Joan P. D. Guzman, special na kahagadan man ni Jude, Rachel, and Nicole, for passing the LIT board exam last March 2025, dulot kan Rilieno family, special na kahagadan man ni Albert John Mascareñas, to pass the civil engineering licensure exam, dulot ni Aprilyn Joy Candelaria, Siriman, to pass the civil engineering board exam, dulot ni Justin Borsigi, Siringman ni Mary Andy Dungaw. Special man nakahagadan ni Jusel Asaitono Mendez and family, to pass the civil engineering board exam, dulot ni Kent Rafael Landong, guidance for civil engineering board exam, dulot ni John Jopre Formalejo, for board exam of Ila Marie Estelier, dulot ni Annalyn Estelier, to pass for civil engineering board exam of Jo Marie Romero Safi, dulot ni Maria Nanette Safi. Siringman sa mga minasunod na mga kapahingaluan kang kalag, sa kalag ni Froilan, dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family, sa kalag ni Nora, dulot ni Silvino Noiles and family, sa kalag ni Milencio, dulot ni Erenia Garing and family, sa kalag ni Efren, dulot ni Eva Flores, sa kalag ni Nora, dulot ni Rachel Ann Moran, sa kalag ni Carmen, dulot kan Apon family, asin sa kalag ni Nora, dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family.
Matindog po ang gabos, asin awiton niya to ang awit sa pagpuon. Sa ngaran ka na asin kanaki, asin ka na Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristong kagulang nanta, ang pagkamot kang Diyos, asin ang pakisumaro kang Espiritu Santo, mapa sa indugabos. Asin sa imong espiritu. Maray na aga sa indugabos mga tugang. Maray na agaman po, Father. Ako unta, an sa tuyang mga kasalan, nga ni magkaniw kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Kita gabos, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangadji ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangan ng Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadan sa tong mga kasalan. Darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. Namimibi kami, O Diyos, na makakamhan. Gibuhon mo kaming magpahayag kan kapangyarihan kan kagurangnan na nabuhay liwat. Tanganing kaming nag-ako kan panuga kan mga atang, makayang magkamit kan mga maliwanag na biyaya. Huli kay Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaibamong nabubuhay as sinagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya Kantataram. Inot na babasahon. Ginuno sa mga gibo kan mga apostoles. An kaayonan nin mga paratubod, sararo sa puso asin sa isip, daini nagsasabi na ang sadiri niya sa iya sana, kundi ang gabos na rugaring sadiri nin gabos. Sa dakulang kapangyarihan, ang mga apostoles nagsaksi sa paggabuhay liwat ni Jesus na kagurangnan. Asin iwinara sa inda gabos ang bendisyon ni Diyos. Sa katunayan, daisinda ni nasa pangangaipo, ang mga may sadiring daga o harong, ipinapabakal. Ang kabaklan dinadara asin iniintriga sa mga apostoles. Dangan, pinagbuburubaranga sa sukol kan pangangaipo nin lambang saro. Si Jose nang inarana na Bernabe kan mga apostoles, naanbot sa bihon aki inin karangahan. Sarong Levita na taga Chipre, may umaasin ipinabakal. An kabakalan dinara asin inintriga sa mga apostoles.
An tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. An kagurangnan hade, nagugubingan siya nin kamurawayan. An kagurangnan, hadi, nagugubingan siya nin kamurawayan. An kagurangnan, nagugubingan nin kamurawayan. An kagurangnan, nagugubingan, asin napapalibutan nin kapangyarihan. An kagurangnan, hadi, nagugubingan siya nin kamurawayan. Pinapasarig niya ang kinaban, dai matatanyog. Mapusog ang sa iyang trono, puon pa kasuanoy. Dai kanin kapinaunan kagurangnan, asin daing katapusan. An kagurangnan, hadi, nagugubingan siya nin kamurawayan. An sa imong mga pagbuot, tunay na masasarigan. Sa gabos na panahon kagurangnan, an kabanalan maninigunggayo sa imong harong. An kagurangnan, hadi, nagugubingan siya nin kamurawayan. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo. Sabihin mo, O Diyos, nagdadamog ako sa mga kataramon mo. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagrukyaw kan Ebanghelyo, susug kay San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi kay Nicodemo, "Day mo'y pagngalas na sinabi ko sa imo, kay puha na mamundag iraray. Anduros minsan sa in minahuyop-huyop, an sinagiusiw kay yan, nadadagog mo, alagad day mo aram kung sa inhali, asin kung sa in maduman. Siring kaya ang nangyayari sa gabos na namundag sa Espiritu." Si Nicodemo nagapot, paanong mangyayari iyan? Si Jesus nagsimbag, ika maestro sa Israel, di mo iyan nasabutan? Totoong sinasabi ko sa imo, kami nagtataram kan samuyang naaaraman. Kami nagsasabi, kan samuyang nahihiling, asin day nindo inaako an samong sinasabi. Di kamo minatubod kun ako nagtataram sa indo dapit kan mga bagay digdi sa kinaban. Paanong magtubod kamo kung ako magtaram sa indo dapit kan mga bagay na langit nun? Daini nakakasakat sa langit, kundi ang naghilig hali sa langit an aki nin tawo. Duman sa lantad an halas initaas ni Moises, siring manan aki nin tawo iitaas. Tanganing ang gabos na magtubod sa iya, magkaigwanin buhay na daing kasagkoran. Mga tugangan marahay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo. Sa giraray maray na aga sa ilugabos mga tugang, nagpapadagos kita sa pagdangog sa parehas na duwang libro sa enot na pagbasa, hali sa gawi o sa mga gibukan mga apostoles, asin man sa tuyang ebanghelyo, hali sa ebanghelyo ni San Juan. Digdi sa enot na pagbasa, pinag-i-istorya sa tuya kung papaano sa mga enot na Kristiyano na buhay nin common. No? They have their communal life. Asin man pinagheras dinda an sa indang mga pagrugaring. No? Siring sa nadawog niyato ki Bernabe. Pinapahiling sa tuya na ang pagiging Kristiyano sarong pangapudan to be in relationship not only with Jesus or with His Father, but also among themselves or among us. Saro sindang pamilya sa lindong kan Diyos Ama. Saro sindang pamilya na nagtatarabangan. Saro sindang pamilya na kung saan sumasaki na mga Kristiyano nagdadangog duman sa indang mas matua na mga tugang na Kristiyano. But sabihon, sumasnaenot sa inda
na maging mga Kristiyano. As in, ining mga naenot na mga naging Kristiyano, dapat na alalayan so mga mas aki pa. Tanganing sindaman intern, iyo man ang magtukdo sa mga magiging mga bagong Kristiyano. Sa tuyang ebanghelyo, nagpapadagos ining istorya kan pagduman ni Nicodemo kay Jesucristo sa rumbanggi. Habo niya pa anong mahiling siya kan kapwa niya kapwa niya Fariseo na nagdudulok digdi kay Jesucristo, kaya nagduman siya banggi. As in, very interesting, so sa indang paghuhuron, no, nagpuon ni kasuhapon. Kasuhapon, nadawog niya to na sinabihan ni Jesus si Nicodemo that unless you are born again, you cannot inherit the kingdom of God. As in, nagpapadagos ining tema na ining pagkamundag liwat. As in, kung yan pinagsasabi sa tuya ni Jesucristo na ang Espiritu na pinagtatao bilang regalo duman sa tao na namundag liwat. As in man, nahiling niya to ini sa buhay mismo ni Nicodemo because sabi talaga ni at the start, garibaga nasusupog siya na magrani kay Jesucristo, nasusupog siya na maaraman kanibang tao na igwa siyang relationship kay Kristo, na nagsusunod siya kay kasasatuyang kagurangnan. But towards the end of his life, lalo-lalo na kang nahiling niya na ini si Jesucristo pinasakitan asin ginadan, siya mismo, kaiban ni Jose de Arimatea, ang nagkuakan bangkay kan sa tuyang kagurangnan, tangani na ilubong. An sa tuyang buhay digdi sa daga puts us in a relationship with God as Creator. Saro ining balaog kang mahal na Diyos. Saro ining bagay na dapat talagang pagpasalamatan niya to. Igwa kita nin buhay, nin hulitan mahal na Diyos, pinagsusustain ang buhay na iyan. Pero igwa pa nin mas hararom na relasyon na pinaghahagad sa tuya. That is when we become born anew. That it is when we become born again or from above by the Spirit of God. Ninhuli ta ining araw kay ining relasyon, bako sa nakita mga kreatura, bako sa nakita mga lilalang kan mahal na Diyos, kuni iniimbitaran kita sa pagiging mga aki kan Diyos. So we are called to have a personal relationship with our Heavenly Father, asin man maging mga tugang kan sa tuyang kagurangnan. Pinagpagirumdum kita sa tuyang ebanghelyo sa pagikaining conversation ni Jesus asin man ni Nicodemo na ang balaog kan Espiritu Santo is not something that which can be seen or which can be predicted. It comes from God. It is His gift. Asin ang regalo na ini, hali duman kay Jesucristo kan siya initaas sa krus. Pinagkumpara baga ni Jesucristo, ginibong pagliligtas niya, o gigibuhon niyang pagliligtas, duman sa ginibo sa daan na tipan ni Moises. Kan mga Israelita, pinagkaragat, kan mga alas, sinabihan kang mahal na Diyos si Moises na magibo ka ngayanin sarong bronze na halas, asin ngaya ikag mo sa sarong post, dagang kung sisan mga ang makahiling, kan imahe na iyan mararahay. Ang kaligtasan na pinagtatao ni Jesucristo, mas pa, duman sa pisikal na kaligtasan na ipinagtao ni Moises sa daan na tipan. Sa giraray ang pangapudan, bako sana, digdi sa tuyang daga nun na existence. Kundi ang pangapudan sa tuya, iyo ang hilingon itong sa tuyang langit nun na destiny.
Lugod, hagadon niyato sa Santa Misang ini na makiheras kita or makaheras kita duman sa Diyos no na pagkabuhay na pinag-offer sa satuya ni Yesu Kristo. Asin, makukuha tayo yan kung kita igwanin hararong na relasyon sa satuyang mahal na Diyos. Lugod iyo ini ang satuyang maging intensyon asin pamibion sa Santa Misang ini. Magpamibikaw mga tugang, tanganingan sako, asinan sa idong atang mako malugod, kan Diyos samang makakamhan. Akuon man lugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan namimibi kami, warasan na kami danay na magugma, huli kan mga misteryo paskwal. Tanganingan padagos dagibo kan pagbago sa mo, magin para sa mo danay na dahilanin kaugmahan, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. itaas ang mga puso, Initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat ka sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matano sa sinakakaligtas na kakagurangnan, ipagrukyaw sa gabos na panahon. At ang ngani mas mamuraway na herubay, urog ng gayo sa panahon na ini na si Kristo sa mong Paskwa, idinulot na sakripisyo. Sa pagdulot kan sariring hawak, linubos ang mga daan na sakripisyo sa katunayan kan krus. Asin sa pagpaubaya kan sadiri sa imo, para sa mong kaligtasan nagpamidbid siyang padi, altar, asin kordero. Kaya sa labilabing kaugmahan kan Paskwa, naguugman gabos sa bilog na kinaban, patingani ang mga lagitno na virtudes, asin mga angeles na potestades, nagaawit kan himno, kan sa imong kamurawayan, ding tapos na nagsasabi. Banal. Diyos din mga hukbo, ang langit asin daga panokan sa imong kamurawayan, usana sa kaitasan, paladan an minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, usana sa kaitasan. Kagurangnan ni ganagadan banal, burabod din gabos na kabanalan. Kay ining mga atang namimibi kami, pabanala, kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak, asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sakod sa pasyon, nagwas siya ni tinapay asin pagpasalamat binaakini, asin dinao sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamo gabos asin magakan kini, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagwanya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamo gabos asin maginom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo, asin para sa dakol,
sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamarita niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag sa good na ikamaganda. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan na sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangdan kan tinapay nin buhay, asin kalis din kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo, na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nagaarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumdumang kagurangnan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bagan sa muyang obispo, si Joel, asin kan gabos na klero. Girumduma sa imong surugoon si Francisco, ninapod mo sa imo hali sa kinabanay ni. Itugot mo na siyang nakisumaro sa kagadanan kan sa imong aki, makabaing sa iya man sanang pagkabuhay liwat. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na inakan Diyos, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos na kaitupa nakapagaygaya sa imo, magkanigong maging keras kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki imong, si Jesucristo. Huli sa iya, asin kay iba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kang Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi, Amanyamo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadian mo, mangyari ang bot mo sa daga ning siring sa langit. Ang samong kakanon sa roal daw, itaw mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katoninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Jesucristo. Hulita sa imo ang kahadian, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Jesucristong kagurangnan, ikaya nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, sa kong katuninongan itinataw ko sa indo. Hare paghilingan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin bapagkanigwa, na siya patuninong asin magkaburonyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. magpatinarauhan kita kan tanda, kan katuninongan. Peace be with you po. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, tawi kami nin katuninungan. Mga tugang uyan, kordero kan Diyos, Jesucristo, siya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, palada na manginapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa kuyang harong, alagad magtaram ka sa naasinan sa kong kalag maumay.
Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi ang sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo. Tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Makakahit mo, ikabalan kagurangan, ang makakabalo, nagkalugang pamana, nahinihitaw, di sa kuyang mukhang puso. Buhay liligawan sa pagsunod sa nilakawan, pagkusugan sa kaliyahan, mauntok sa iyong kabutan, tawan gabos mawala, tawan gabos mang bahaya. Anong nakahalaga, di ka mapasakuya. Ikabalan kagurangan, at makakahit mo. Ikabalan kagurangan, at makakapalo, at palubog pamana, nahinihitaw, minsa kuyang tukang puso. Minsa kuyang tukang puso. Mamibi kita. Kagurangnan hinanyuga an samong mga pamibi, tanganing anurog kabanal na hunglunan kan samong pagtubos, magdara sa mong tabang sa buhay ngunyan, asin magwaras din mang kaugmahan sa kudpaman. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. asin bendisyonan ka mukang Diyos na makakamhan, an Ama, asin an Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katoninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Thank you, almost Holy Trinity, the Father, Son, and Holy
morning po.